Kadu bedum panda kardong nilimen Agustin Hanse nili Minority Welfare Development Board Chairman Karbiang Autonomous Council nili aprangsi Karbi Daily News lapen News Fast lapen tu cut news akote ingredum pan nilimen kardong pilo lapsi nili puthot nili kadu kawe Karbiang longra long kidan tum pan sami nili Merry Christmas lapen tu non kilong konji suruni ren korai ni ningkan kimia kardom spipon lo lapen puthot karbi rongker stambe au nili nang tumpan kardom spipon lo kardom nili ning sampik lo lapen nili ning charong pik lo karbiang long rada long kitu non kitu bom itum kachari pon bom itum karbiang long Thomas Council lo Bharatiya Janata Party kachari pon Dr. Tuliram Romhang karbiang long Thomas Council Chief Executive Member lapen karbiang long kitu MP Horen Singh bi lapen MLA bang tido lapen kado kawe nili parti lam pudam de dharmo lam pube jati lam pubam de pin ben kado we panstambe nili ben nili kardom spi pon kardom asen so sele tum tabe karbiang long ora along stabe ile tum ring dog ring ni pen kachuklem chudam pon long ji mate ile tum kado kawe karbiang long ora along stabe kaching thora warsai nan pen itum ke claim kedam pon je phan lapen karbiang long ora along litum itu munsaman suse kidopon thengkia phan nilihin benstame lanon awa humoy awa nona Christmas ho nilihin mata hirsime haujime hang dipon po lapen an suse litum ta nengarong ne kangsam ilitum long lapang so nengkan non kidam ta nengkan itum han kam hon kang yin son dok thak non kelong kon jen nengkan stame ilitum rengdor ni pen ke klem ko kidam por je phaneli arnamang no nilihin haujime sa por se digilam theta pani ton pon ko kardok